Kış uykusu. Merhaba arkadaşlar. Kış mevsiminde harika bir keşfe hazır mısınız? Kışın gelmesiyle birlikte soğuktan korunmak için mont giyeriz, eldiven takarız ve evlerimizi ısıtırız. Bizim gibi diğer canlılar da soğuktan korunabilmek için bir şeyler yaparlar. Hadi kim ne yapıyormuş keşfedelim. Kış mevsiminde doğa dinlenmeye başlar. Her yeri kar kaplar. Sular buz tutar. Hayvanların yiyecek bulması zorlaşır. Bazı hayvanlar sıcak bölgelere göç ederken kanatları olmayan ve uzun yol yürüyemeyen bazı hayvanlar ise göç edemeyecekleri için kendilerini korumaya alırlar ve bu olaya kış uykusu denir. Hey, gördün mü? Karların içerisinde bir şey hareket ediyor. Bu bir yılan. Kayalıklara ve toprak altına yuva yapan yılanlar soğuk bölgelerde kendilerini dinlenme moduna alırlar. Sizce bu yılan neden uykusuna yatmamış? Buldum. Bu kayalık yılanın yuvası. Sanırım yuvasının girişi karla kapanmış. Hadi ona yardım edelim. Merhaba kirpi. Kirpiler boş ağaç kovuklarında veya çalılıkların arasında genelde yalnız yaşarlar. Kirpi, onu sıcak tutan diken gibi tüylere sahip. Acaba bu kirpiyi uyutmayan şey ne? Hadi öğrenelim. Kış aylarında ısınmak için yuvalarını diğer kirpilerle paylaşabilirler. Tek başına olmak bu kirpinin uykusunu kaçırmış olmalı. Hadi ona yardım edelim. Şşş! Bu ses de nereden geliyor? Birinin karnı çok acıkmış olmalı. Merhaba ayı. Ayıları soğuktan koruyan, çok yağlı derileri ve kalın mı kalın kürkleri vardır. Kış uykusuna yatabilmek için çok fazla yemek yemeleri gerekir. Bence bu ayı da çok acıkmış olmalı. Hadi ona yardım edelim. Vay canına, bu bir yarasa. Ayının sesine uyanmış olmalı. Genelde karanlık yerlerde ve mağaraların içlerinde yaşarlar. Yarasalar da kış uykusuna yatan memeliler arasındadır. Bir mağara tavanından baş aşağıya sarkarlar. Kışı yiyeceksiz geçirebilirler ama su içmek için zaman zaman uyanmaları gerekir. Sen de kışın uyuyan hayvanlara örnekler verir misin?